Og þú veist, á sama tíma eru risar eins og Google og Microsoft sem menn segjast allir vera komnir með í nánast í vasan til þess að setja upp gagnaver. Og ég spyr mig, sko, Google reisti gagnaver fyrir með 2 árum í Chicago. Það var alltaf þetta ímynda sér stað í heiminu. Ég þekki engan stað í heiminu þar sem orkar dýrar heldur en Chicago. Það reisti Google gagnaver. Hvernig stendur á því að við höldum að við getum ekki fengið gagnaver til Íslands nema að bjóða það á kostnaðarverði? En þú heldur sem sagt að þessir aðilar og aðilar með svona starfsemi eins og þú nefnir væru til í að borga hærra verð? Ég meina, ég þarf ekki að segja neitt um það. Þeir gera það annars staðar. En ertu líka þá að tala um að við seljum orkuna kannski minni einingum? Þú veist, við erum alltaf að selja í svo svakalega stórum pökkum. Það hinn parturinn, sko, sem að við höfum, þú veist, og sko, menn, þú veist, eins og ég skrifa einhvern veginn greina þetta, að við seldum þetta á lægstbjóðanda og einhver var móðgaður yfir því og fannst ég að vera að tala illa fólk sem að hafði gert hluti áður. En við skulum áttu að vera því, sko, þegar við byggðum á sínum tíma alveg í Straumsvík og reistum Búrfell, þá vorum við fátæk þjóð. Við vorum bara svipuðum stað á Chile og Búlgaría. Í dag erum við rík þjóð, þrátt fyrir það að við sem búin að fara illa með okkar auðlegð og tapa miklu á síðustu árum, að þá erum við samt einn ríkasta þjóð heims. Við þurfum ekkert að hafa okkur eins og við höfum okkur fyrir 50 árum. Það eru bara fleiri kostir í stöðunni. Það sem við höfum gert illa er það að, þú veist, nú eru liðin 50 ár og það sem við hefðum auðvitað átt að vera löngu byrjuð á og þurfum að byrja á núna er að byrja að byggja upp hérna iðnað og kaupendur í rauninu sem kaupa minni einingar. Við getum ímyndað okkur til dæmis í dag. Í dag tel ég að við ættum að vera að reyna að leita að kaupendur sem kaupa ekki meira en 50 megawatt. Þá er á bakvið svona virkjun einhvers staðar á stærðargráðunni 7 til 12 kaupendur sem kaupa orku. Þú veist, einn þeirra deyr fyrir á hausinn eða einhverjum ástæðum. Það er ekkert stór vandamál, seljum bara einhverjum öðrum. Sem áttu að því náttúrulega líka að notkun bara á Íslandi á orku eykst og alveg óháð því hvort við reisum stóriðju eða ekki. En í staðan fyrir þetta erum við alltaf að byggja, við erum að byggja heilu virkjanirnar, risavirkjanir, bara onni einn. Akkurat, einn kaupandi. Og þú veist, ef við gerum þetta bara og við byrjum á því að fá, það er ekkert að því að fá sæmilega stóra kaupendur. Kaupendur sem kaupi 50 megawatt er stór kaupandi. Ég meina stáliðjuver sem að, þú veist, stáliðjuver, sem meðal stáliðjuver sem er í endurvinnslu til dæmis á ryðfríu stáli í Bandaríkjunum, þeir eru kannski að kaupa þá á bilinu 30 til 90 megawatt. Þetta eru stórir kaupendur. Og þú veist, þó þessu auðvitað litlir miðað við 600 megawatta virkjun. En það er akkurat það sem er gott. Þeir eru litlir miðað við virkjunna og við hefum efnaði að 1 eða 2 fara á hausinn og aðrir koma í staðinn. Og þannig getum við haldið að fengja fleiri kaupendur. Við þurfum að fá fleiri kaupendur að orkunni, minni kaupendur og við þurfum að fá þau til að borga hærra verð. Og leið og við erum búin að fá fleiri og minni kaupendur, þá er orðið raunhæft að vera með markað hérna. Þá er orðið markaði fyrir orkunni. En annars sem þú nefnir þetta í greinum sem þú skrifaðir það að við Íslendingar eigum til þess að fara að byggja virkjanir og virkja ofan í stórálver, þá þurfum við að taka stórar fjárhæðir að láni. Akkurat, og ég held að ég reyndar stór efast að við getum fengið þessar uppbæri láni. Það er reyndar sumir sem segja það ástæðan fyrir því að þessar framkvæmdir er ekki komnar fullt séðu þær að það er bara ekki það er liggur alveg fyrir og það er partur af því sem er tefið. En jafnvel þær hugmyndir sem hafa komið fram hjá Landsvirkjun að fara að reyna að fá erlenda aðrar til að fjármagna virkjanirnar. Ég trúi því ekki að það gerist öðru en sem þeir erlendu aðrar taki við í raunverulega í fjárstreyminu sem kemur til virkjunar. Ég held að þú er enginn að eiga virkjun á Íslandi. Ég held að þeir vilja eignast fjárstreymið. En þetta er hugmyndir núna, að erlendir aðilar reisi virkjanir og eyðir. Í rauninni, þá erum við ekkert að tala neitt annað. Og við erum alltaf þegar í dag að tala um það að allur afraksturinn af þessum virkjunum okkar í dag fer út úr landinu í formi vaxta. Við erum bara að greiða allt sem við fáum út úr þessu fer í vaxtagreiðslu út úr landinu. Og þetta bara getur ekki, ég slónu bara á það ganni mínu, ef við þrefaldum orkuverð, þrefalda þessu orkuverð hjá Landsvirkjun, myndi tæplega 6-faldast hagnaður Landsvirkjunar. Og hagnaður Landsvirkjunar er skelfilega lágur og síðustu 15 ár er bara nánast engin. Og þrátt fyrir það að við séum með 5-7 virkjanir hverjum sig 300 milljarðar. Þetta er náttúrulega nærengri átt. Og þú telur semst að það sé vitleysa að fara að skuldsetja sig frekar til að... Ég held að mér finnst bara að ég eiginlega verð að segja, það er mikið talað útrásavíkingar að koma okkur að klakan og með því að horfa ekki og vilja ekki sjá raunveruleikann eins og hann var. Og mér finnst náttúrulega svolítið eima eftir af því núna þegar stjórnmálamenn og forystumenn þjóðarinnar vilja ekki horfa sig augu við þá staðreynd að við erum yfir skuldsett, alveg sama hvernig við lítum á málið. Við höfum bara að mínum dómi ekki efni á því að taka frekari áhættu og frekari skuldsetningu. Og ég held það er svona, þú veist,
þú veist, Ísland æðislegt land, hér fínt að vera og okkur finnst öllum æðislegt að vera hérna og þú veist, hvort sem það þú veist, að því fjölskyldan hvort að það Snæfellsjökullinn eða þú veist, ég meina í gær var ég á afmælishátíð Breiðabliks, 60 ára afmæli Breiðabliks, það veitt heiðursverðlaun til manna sem spiluðu fyrsta leik fyrir Breiðablik 1947. Þetta svolítið gaman, þetta æðislegt að vera á Íslandi. En sko, þú veist, í einhverju skilningi má segja, sko, ást, sko, Snæfellsjökullinn eða Breiðablik ekki nóg, sko, það ekki nóg, það bara viðbót. Við verðum auðvitað að efna á því, við ætlum að halda uppi velferðarsamfélagi í þjóðinni og ef við viljum vera norrænt velferðarsamfélag, þá verðum við að hafa efna á þau. Við verðum að búa til þá auðlegð sem þarf til að standa undir því. Og þú veist, allir sko, stjórnmálaflokkar geti greint á sko, hvernig að deila út þessum auði eða hvað forgangsröðunir. Ég vil sé allir sammála þetta. Við viljum hafa norrænt velferðarsamfélag hérna og til þess þá verðum við að búa til það auð, við viljum skapa þau verðmæti sem þarf til að standa undir því. Og að mínum dómi lykilatriði að við notum orkun í því, en við verðum þá að hagnast á því. Og fá bara eitthvað út úr þessu. Ekki bara byggja stórið verið til þess að skapa, til þess að gera fástörf. Nákvæmlega. Og þetta sko að við séum, þú veist, ef við horfum síðan á álverið eitt af þessum sjokkir bara við álverið Straumsvík. Það borgaði 3 milljarða, samkvæmt, ég kíkti í 300 stærstu fyrirtæki landsins. Þar kemur fram að álverið borgaði 3 milljarða og eitt af því sem ég sendi hérna í greininni, 3 milljarða á ári í laun. Vextir á því að byggja þessa virkjun sem þarf fyrir Helguvík verða ekki undir 16,5 milljörðum ári. Þannig sko til samanburðar, þó allt þetta fólk fengi bara að fara heim, fengi óbreytt laun þar sem eftir að sinna starfsæfi, þannig að það kostar okkur 3 milljarða ári í svona cirka 25 ár. Því að stór hluti af þessu fólki verður þá hætt að vinna, hvað sem Þannig að ef við berum það saman við vaxtakostnaðinn, þetta innan við 4/4 af vaxtakostnaðinn að byggja sambærilega virkjun. Þetta bara hræódýrt. Og ég held sko að þú veist fyrir mér þá þetta svoleiðis á sínum tíma fyrir tæplega 50 árum þegar við reistum álverið í Straumsvík og við byggðum Búrfell þá var það risastórt skref fyrir Ísland. En þá voru líka fáir fjárfestingarkostir í Íslandi. Við vorum í raun fátæk þjóð og við áttum fátt að velja. Við gátum ekki leyft okkur að taka neina áhættu á því öðru sem við erum búin að framselja allt sem við þurftum. Í dag held ég að við höfum að taka næsta stóra skref með Straumsvík með því að loka því og fara að nota orkunni að gera svolítið peningum á því. Þakka þér fyrir að komið á Þingi Slík. Takk.